UHiram ke ngoku kuthiwa angafumanisa impendulo ye-equation ka-5 plus square root x plus 14 is equal to x plus 7, esebenzisa ezi steps zilandelayo. Ke ngoku uthabatha u-5 macala omabini, izawuba ngu-0 ngempendulo kwicala lasekhohlo, elasekunene sishiyekele no-2. 7 thabatha 5 bengu-2. Wathi square both sides, ke ngoku izawuba ngu-x plus 14 to the power 2, sawufumana x plus 14, u-x plus 2 to the power 2, sawushiyekela nalaa liyana into nguyiterm. Uqu wakho wasenza i-pattern for square binomials, apho ke ngoku athi x plus 2 aphindaphinde no-x plus 2, sawufumana x squared plus 4x plus 4. Uqu wakhe wathabatha x plus 14 macala amabini, yaba ngu-0 kwicala lasekhohlo, ekunene ke ngoku 4x thabatha 1x, sashiyo no-3x, u-4 thabatha 14, sawufumana u-negative 10 ke ngoku. Ugqiba kwakhe ngoku wafactoriza 5 waphinda negative 2, wafumana negative 10, 5 waphinda no-x, 5 thabatha negative 2x, 5x thabatha negative 2x, wafumana u-3x. Ugqiba wafumana usebenzisa i-zero product property ngoku, apho ngoku azama ufumanisa u-x plus 5 equal to 0 no-x thabatha 2 equal to 0. Ugqiba kwakhe afumanise yintoni u-x ngoku, kwenzele u-x plus 5 abe ngu-0 no-x thabatha 2 abe ngu-0. Mandiyibhale phantsi kwenzele le nto niyibone. Wafumana le mpendulo yakhe, kodwa uba u-x bangufanele ube ngu-negative 5 no-x afanele ube ngu-negative 2, kwenzele into yokuba ibe ngu-0. Mandiyibhale le nto ndiyithethayo. Izawuba ngu-x plus 5 is equal to 0 okanye x plus thabatha 2 fanele ngu-0. Wafumana ngoku negative 5, x is equal to negative 5 kusuka kule equation. Kule yesibini wafumana x is equal to 2 ke ngoku kule equation. Uye waqinisekisa ngoku iimpendulo zombini uba zirayithi na, wathatha la 5 wamfaka phaa kule equation phayana, negative 5 wamfaka naphayana, 5 plus square root ka-9. Sithatha i-principal square root ke ngoku, 5 plus square root 9, square root 9 ngu-3, 5 plus 3 ngu-2 kweli cala lasekunene. Azifani ke ngoku, ecala lekunene alifani necala lasekhohlo. Ugqwakho wazama ke ngoku u-2 ke ngoku, isolution yesibini, u-14 plus 2 afumana u-16, square root ka-16 4, 5 plus 4 iyafana ngoku 9. Icala sekunene nelasekhohlo ayafana amacala omabini ke ngoku, ichaza into yokuba laa solution yinyani ke ngoku. Bathe ngoku impendulo yethu ngu-x is equal to 2 ke ngoku, kuyinyani. Yonke le nto siyenzele into yokuba ngoku bafuna ubuza ngentoni, ngumzekelo we-deductive reasoning na ke ngoku, ucacisa ugqiba kwakho. Nguwo umzekelo we-deductive reasoning ke ngoku lona. Uye waqala ke ngoku esinike ii-facts, esinike izinto esizaziyo ke ngoku ze-maths, andithi asinike iinkcukacha esizaziyo uba ziyinyani ke ngoku. Siqale phayana, ugqwakho sasebenzisa ke ngoku i-maths ke ngoku, ii-operations zethu ze-maths esizaziyo esiziqhelileyo, ufumanisa ezinye izinto ngoku, ezinye ii-facts, ezinye iinyani ke ngoku. Sisuke kwinyani safumana ezinye iinyani ke ngoku, ezinye ii-facts. Sayotsho ezantsi, ugqiba kwethu saqinisekisa into yokuba zirayithi na iimpendulo zethu, safumanisa enye irongo, safumanisa nenye irayithi ngoku. Sagqibezela sathi ngoku impendulo yethu ngu-x is equal to 2. Ithetha ukuthi ngoku x is equal to 2 izawuba yi-solution ke ngoku. Yile nto ke ngoku kuthiwa i-deductive reasoning ke ngoku. Siqala kwinto esiyaziyo, sihle ngoku siyofumana enye into esiyaziyo. Asi-estimate, asiqikeleli ke ngoku, senza into esiyaziyo ngoku. Sisebenzisa ii-facts siyofika kwezinye ii-facts ke ngoku, i-deductive reasoning ke ngoku leyo. Mhlawumbi abanye benu bayezama uzibuza kutheni u-negative 5 engeyo solution ke ngoku. Into endinonixelela yona ke ithetha ngalaa nto ke ngoku, into yoba sisebenzise i-principal square root, sithathe u-positive square root 9, asithanga u-negative square root 9. Xa umntu esithi square root uthetha ukuthi positive, i-principal square root. Kodwa ikhona negative square root ngoba siyisebenzisile. Uba besisebenzise u-5 thabatha square root 9, besawufumana ngoku laa 2 kwelaa cala lasekunene. Ibizawuba yinyani ke ngoku, ibe yi-solution ke ngoku impendulo ka-x is equal to negative 5. Ndicebisa ngona ibe niyicinga ke ngoku kutheni ibinjalo ke ngoku. Ndiyanikhuthaza nike niyijonge nani nje. Kodwa ekugqibeleni siye safumanisa uba yiyo ke i-deductive reasoning ke ngoku lena. Lo umzekelo ungumzekelo deductive reasoning.